Pangadyan taya ing orasyun. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginu, pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing kingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Ya nasa. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Amen. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Indung alang musing, keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa, dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King uli ning tanda ning banal a krus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ibpa ning pakalulu, kawangis ning bulagsak a anak, mibabalik ku keka at ngakung mangamanu. Mikasala ku laban keka, at e na ku naman karapat-dapat mayaus anak mu. Kristo Jesus, talapangabus ning meto yatu, manalangin ku kambe ning sisising tulisan, a nung nukaninu mepengaku ing paraiso. Ginu, ganakan mu ku king kayarian mu. Banal a Espiritu, sibul ning lugud, kaklis ku keka kambe ning kapanaligan. Pandilisayan me ing pusu ku at saupan mu kung lumakad antimong anak ning sala. Panalangin king aldo-aldo. Lusuk kakatas-katasan a Virgen Maria, Indu ning Kapaldanan, sibul a e matatsyat, ilug a maragul a panibatan na ning pakalulu ning Dios, gagalangan da ring anghel at pupugayan da ring banal, king mal mung arapan at king maragul a kagalangan, magsakab ya ing alang pasalamat a melalang. Adwa na keka king pakaluluan me ining mamintakasi keka, bakang lungkas a lugud, kalinis-linisan a indu ding palpikasala, tula da ring malungkut, mapanyaup king ganap kamintislian. Papasyag kung talasuyu mu ku, ingatan mu ku't ampunan, ban asuyuan da ka, at apakyabutan ku ing aduan ku kaniting nobena, nung makatula king Anak mung Jesus, layun makarangal at makaligaya keka. Amen. Kabanal-banalan a Virgen, magkoronang batuin, malugud a indu ra ding nuan a apostol, luluanan a mepiling maulaga karela, pupurian da ka't pasalamatan, uling mepili kang malyaring indu ning Anak ning Dios, a mikatawan tau, kalinis-linisan mung atyan, mipasala ka kaniting matas a dangalan, inyang sinabi, sabian mu, "Mapalad a Ginu, akung alipan mu." Pauli niting kakatas-katasan a misteryo, pag-amuamu mu ku indu, king pagkalaman mu ku, ditmi mu man kaniting kababan. Mekapangintulid king pangapalyari mung Indu ning Dios, a king uli na, akamtan ku naman sana ing maging anak na ku ning grasya na, at ing lugud a aduan ku kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makarangal keka. Pamamasa ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Roma. Tutu pin sa king migmula ing pamag-ari ning kamatayan, bunga ning pamikasala ning metung mung tau. Dapot lakwas, tutu ing mie la't makipag-ari, detang king kapamilatan ning katawang i Jesucristo, tinanggap king maglapo nang grasya at mipagkalam pangapabanalan. King aliwang pangasabi, nung makananung ing kasalanan ning katau migdalang kaparusan karing sablang tau, makanyan mu naman magdalang bie at kapatawaran karing sablang tau, ing dapat nang makapagpabanal ning metung mu namang katau. At nung makananu lang meging makasalanan ding dakal pauli ning e na pamamintu ning metung mung katau, makanyan la naman mipabanalan arapan ning Dios ding dakal pauli ning kapanintunan ning metung mung katau. Ing amanu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ring ligaya, ibat king kamumulan, ngeni manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi mu karing mikasala kekami, manggaman e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ring ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manggaman e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ring ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manggaman e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manggaman e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manggaman e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at king manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, mangga man e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra, ring ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, mangga man e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra, ring ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, mangga man e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ring ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at king mangga man king alang angga. Amen. O Indung Virgen Maria, Reyna ning banua't yatu, Indu ning Dios, pagparalampu ku king lubus a kapakumbaban a mitmung kagalangan, pakiabutan mu sana king pakamalan mung Anak ing grasyang aduan ku keka, ing pagkalaman mu lang mabie kasalpantayanan ding e bininyagan, isaplala me't isilad ing banal a kapulungan, patibayan mu la lub ding Kristiano, pamiyagat pamikametung ding manungkulan bininyagan, pakayapan mu la ring salunan, patapangan mu la lub ding magingalu, sampat at damla king panaun, palakuan mu ing salut, palabungan ing kayatinan a ikasulung ning kabanalan, pamisama king kasalanan, kapagsadyan king kamatayan, lalung-lalu na ing masikan mung saup at maulagang bendisyun, ketang makatakut a oras ning matalik a pamagsulit. Ban king mayubung pamagampun mu ibat banua, a nung nu ka mag-ari, akamtan mi ya pauli ning pamamintakasi mu ing mal mung Anak, a kagum ning Ibpa ampo ning Banal a Espiritu, angga king alang angga. Amen. Kagalayan king Indu ning Kapaldanan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul nang kasira na, at ban keta mayatbus ya, ing Dios depat na mu, kaku pu Virgen a nuan, karin ya kusang miniral. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel, karin Juda ume kapin, ba meng panuanan tambing ing kabuktut nang Isabel, ita pawa mung tiparan, Mariang kabanal-banalan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Karin Belen miglakbe ka, ketang bilin memintu ka, aral mu kekami ita, king bakeng tumulad keka, maragul a kasakitan, kimtan mu ketang lakaran. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Lugma karin piramdam mu, busal ding mabanding tau, ditman alang pakalulu, kareta ning manegapu. Inya king lual ning balayan, karin na kung miglayunan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ketang templo me dinaun, king Dios ing kekang pungul. Piramdam mu at pigmalun, itang ula nang Simeon, dapot ing Dios lub na ngan, ing lub mu metula naman. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Maragul a lungkut, sakit inyang kabud ya mewaglit, ing anak a kekang beit, penintun ye ikong Joseph, king templo ye atuklasan, tuturu ketang katutuan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Imasdan da ing doktrina ning Verbo ipanaral na, ing panaun king lasa na, dimdam mung magkalapit na, itang kekang karaingan, pawangang kapakumbaban. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Binintangan dang aske na, Jesus ing pangatau na, pinluran at pitbat de pa, pawa nang pibata ita. E minulad katayaman, ing Korderong mamu asal. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pepasilad da't pigwisan, ing bagsik da at sengilan, detang tutung tampalasan, kang Jesus dongan pemisan, purian taya't parangalan, ing menutbus kasalanan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamamatbat da keya, tikpan da itang lupa na, ketang basan a pupura, at saka re pitungan koronang suksuk ketenan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kukulyo rang ulit-ulit at aduan da detang sukip, ngara, alang pangapildis, i Jesus mate yang pilit, ing Ginu kanita naman, e bubulad katayaman. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ing pastul pangabihag na, ring ovehas misalbag la, pibata nang sakit lasa, uli ning kekatang sala, itang keyang kasakitan, sukat tang panambitanan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ing king sala ta mengabus, lubas ya't sugatan lubus, birya nang mipaku king krus, uli ning sinta na't lugud. E pasabing kalumbayan king nanumang kasakitan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na, ing sakit na ampon lasa, migwagi ya alang angga, i Jesus ing kaladua na, tangisan tamu't sisian, ing depat tang kasalanan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatilip yang tiwase, keka pu Virgen a sugi, ing tula mu alang anti. Ing sala at kaligayan, Ginu, keka pung tengalan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Panganap na't miustu, ing 40 aldo, pepaitas ne ping tutu banua i Jesucristo, ikit da iti't tengalan, ding apostoles ilangan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu at king banuang imperyo, ing luklukan mung tronu matilo yang e mu nanu, mabilug a kabinagan, ikang keyang patulunan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning Kapaldanan, king nanuman kasakitan. Kanunuanan ampon kalinis-linisan a Indu, Virgen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan, akilala ra ngan sana, Ginu't tuyag ing saup mu, ring anggang magkasusi king pamansag mung de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Virgen a makanono karing salunan. Ba mi lang apakintuliran na bang nanding pengaku nang Kristo. Panalangin. Aduan mi pu keka, o Dios a Ginu mi, king ipagkalam mu karing talasuyu mu, ba ming akamtan ing makaparating kabanalan king kaladua ampon katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan na ning kanunuanan at kalinis-linisan a Virgen Maria, mikabus kami sana kaniting kasalukuyan a kabiguan, ampon apakyabutan mi ing ligayang alang angga, king uli nang Jesucristong Ginu mi, a mibibie ampon mag-ari kambe mu, ampon ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pu pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Ipanalangin mu kami, o Nuan a Virgen de los Remedios. Ba mi lang apaintuliran na bang nanding pengaku nang Kristo. O Dios ning pakalulu, pakiramdaman mu la ring panalangin ding alipan mung peparangal kang nuan a alipan mung i Maria, antimong Indu ampon Reyna. Pagkalam mu sana king kapamilatan ning grasya mu, ing asuyuan da ka, ampon ding kapara ming tau keti king yatu, layun kami sanang matanggap king alang angga mung kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin kang Virgen de los Remedios. Kanuanan a Indu, Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ngening aldo iti, lalapit kami keka, ban aduan ing ayuda mu at kasaupan mu, antimong metung a anak, a pupulai karing gamat ning ima na, manintun kasngawan, lugud, at lingap. Saluan mu kami, suluan mu kami, ban manakit kaming remedyo karing problema mi, ban mika kapayapan kami karing pusu at kaisipan mi, ban mika katahimikan la ring konsensya at kaisipan mi, pauli na ning kamalayan mi king abayan mu kami king pamanantabe mu, maglakbe king mayap a daklat papunta kang Jesus. Ipanagapu mu king anak mu ing grasyang tutu mi nang kailangan. Layun ipanalangin mu kami, ban misan a aldo, akua mi yang asamban ing Dios king banua kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Ave, ave, ave. Mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. Panalangin king Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning pamanupad mu king kaburian ning Ibpa mu, at dininan sikanan ning Banal a Espiritu, aduan mi keka ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldanan keka, a babansagan dang Santo Cristo del Perdon y Caridad. Aduan mi iti king lagyu mu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. O Indu ming Virgen, kekeng patulunan, ikang minie tula ampong kapayapan, ing Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimun mu karing sablang dalan. ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, o Virgen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad, milaplap ing pamikalugud, agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu keti kapus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakisiguraduan na isulat karing kekatamung contact tracing forms ing kumpletu ampong updated a detalye. Deng kekatamung seat number, makapaskil la king lalam da ring kekatamung luklukan. Mayap a yabak pu kekayu ngan, mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian, at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Pasalamat la pu ding mig-sponsor para pu king kapat nang nobena parangal kang San Nicolas de Tolentino. Mr. Epifanio Soriano and family, Mrs. Rosana Tan, Mr. and Mrs. Jerry Olalia and family, Sahagun family. Antimurin king kapasalamatan da pu di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Ruby Santiago and family, Rogelio Jr. and Filipina de Guzman and family, Bucarles family, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Epifanio Soriano and family, Rosana Tan, Teresita Estrabillo, Remy and Jerry Olalia, Jeremy Olalia, Geraldine Olalia, Janelle Ruth Manalili, Rene and Lourdes Arcilia, Lauren and Mike Ryan. Para king anibersaryu ning karelang kebaitan, Arian Ley Bautista, Bea Claudine Sahagun, Junel Sahagun, Angelita David, Lady Karen Miklat, Elvira Lapira. Para king pisikal ampong spiritual kapasalamatan nang Uncle Pete Nepomuceno, Apung Pio and Imang Aurin Bituin and family. Para king kapaldanan pamikatawan ampong espiritual nang Carlos Galvan, Luming Cooper. Para king kayadwanan da at pamanantabe ning Banal a Espiritu da ri family and friends of Father Nolly, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin. Miss Maria Teresa A. Laos and family, Vicky Manalili, Jeline Celso, Gladys and Claire Cochon, Doctora Gemaline Gueco, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Jovenito, Jovetino Aguas, Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, Dave and Gia David and family. Para king malagwang kapaldanan dari Father Elmer Simbulan, Sister Agnes Goyena OCD, Father Homer Policarpio, Sel Timbol, Herminia Reyes, Billy Matthews, Luther Matthews, Samuel Ethan Sagun, Alan Bolio de Guzman. Ganakan tala ding kaluguran tamung meangu na bie, lalung-lalu na di Most Reverend Oscar Cruz DD, Monsignor Eugenio Mercado Jr., Monsignor Andres Serrano, Monsignor Odon Santos, Monsignor Lansang, Francisco Lansang, Father Venancio Samson, Father Lorenzo Sarmiento, Father Leobardo Montoya, Father Jesus Mariano, Father Herwin Bulaon, Monsignor Rustico Cuevas, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Jose Joaquina Bituin, Francisco Dichoco, Sosimo Dichoco, Diosdado Dichoco, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Levi Laus, Engineer Jun Tiatco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Edward Diao, Santiago Tai, Antonia Reyes, Maximo Chow, Simeona, Cecilia, Lolita, Abraham Tayag, Sonia Umandal, Sofia Suarez, Jose Sensing Suarez, Seferina Meneses, Casimiro Meneses, Chito Reyes, Reynaldo Reyes, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Juanito Belicario, Fernando Barameda, Redentor Magat, Teresita Wilkerson, Dr. Ruben de Guzman Henson, Eloy Antonio, Buenaventura Cruz, Misael Presas, Sherilyn Paras, Antonio Pasencia de los Reyes, Dr. Ruben Guzman Henson, Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Fernanda Camaya, Jose Camilo J. Del Rosario, Attorney Ricardo Bermudo, Victorio Bermudo, Leocadia Bermudo, Raymond Cocjin, Norma Cocjin, Raymundo Cocjin, Felix Chan, Nathaniel Chan, Maria Belenco, Conrado and Estrella, Edgardo, Ermelo, Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Evangeline Macarayo, Vicenta, Generosa, Josefa, Efren, Estacio, Leoncia, Aurora, Luis, Nicasio Manyalung, Virginia Manyalung, Bartolo Manyalung, Roberto Manyalung, Leonardo Tan, Ariel Johnson Tan, Eugenio Sahagun, Rosario Sahagun, Renato Sahagun, Emily Sahagun, Lilian Sahagun, Jemmy Lee Sahagun, Estefania Aquino, Herminia Cruz, Gonzalo Sahagun, Pedro Lau, Hilaria Lau, Claudia Candido, Mami Candido, Gloria Gonzalez, Marivic Sison, Francisco Melanio Sison, Manalito Gueco, Carlito Pineda, Emiliano Pineda, Orang Silvestre, Mary Ford, Henry, Angel Tan, Pastora Tan, Vicente Roque, Corazon Aguas, Edward Aguas, Edgar Aguas, Rolando Sanchez, Gregorio Santos, Arnel Serrano, Francisco Serrano, Erlinda Santos, Mayercia Mendoza, Rolanzo Absun, Reynaldo David III. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu, i Reberendo Padre Elmer D. Magat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Sundu tamung pasaup king Nuan a Birhen de los Remedios, kang San Nicolas, ban panyawad da katamung pakalulu king Santo Cristo del Perdon, a mamatawad karing kekatang kasalanan. Aduan tamu king Ginu, ing isundu na lang gawan ding kekatamung pusu, kalupa ning kayang sagradung pusu, malugud, mapamintu, at mapaglunus. Ikang midaun king bie mu alang-alang kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang misalwak king daya mu, ban iligtas mu kami, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing minunang linugud kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sinugat mi ya ing pusu nang Jesus a kekang Anak, dapot pagdala na king kapatawaran at grasya. Saupan mu king patutu king kapasalamatan mi king kayang lugud, kapamilatan na ning pamaglarin mi karing kekaming kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing taung Corinto. Sukat yu kaming tunggen talasuyu nang Kristo at mipanibalan karing lihim nang kautusan ning Dios. Metung ya ing bage mayayawad king taung mamahala, ya pin ing maging tapat ya sa. Alang nanuman kanaku ing atulan yu ku king piyuyukuman, uling aku man e ke atulan ing kanakung sarili. Malinis ku konsyensya, dapot e na buring sabian nita king ala kung kakulangan. Ing Ginu ya ing matul kanaku, inya e kayu sukat mamatul kaninuman bayu miras ing oras. Manaya kayu angga king panyatang na ning Ginu, a munye kamasalan karing mangalalam a lihim, at mibulalag king makasalikut dang parasan ding sablang tau. Kanita na tanggapan king Dios ning balang katau ing kapurian a mangaintulid keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing kaligtasan ding tau makatuliran king Ginu manibatan. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Magtiwala ka king Ginu at dapat kang mayap, ban payapa kang manuknangan king labuad. King Ginu panintunan ing tula a buri mu, at keyang pagkalub kapagnasan ning kekang pusu. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Ipagkatiwala mu ing bie mu king Ginu, manalig ka keya at saupan na ka. Pakit nang maslag ing kayapan mu, at ing kekang katuliran anting aldo ning kaugtuan. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Marawak keyang painggulutan, at ing mayap kekang daptan, ban manatili kang atin tuknangan. Uling kaluguran ning Ginu ing katuliran, inya ding taung tapat keya, kapilan man e na la painggulutan. Dapot lahi ring darapat dewakan, keya lang wakasan. Ing kaligtasan ding taung makatuliran, king Ginu manibatan. Ing kaligtasan ding taung makatuliran, king Ginu manibatan. Ya ing karelang santungan king oras ning kaligaligan. Saupan na la ning Ginu at iligtas, ikabus na la karing gamat ding taung marawak, uling ing Ginu yang pagsantungan da. Ing kaligtasan ding taung makatuliran, king Ginu manibatan. Aleluya, aleluya. Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku na. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ngara ring mapilan a tau kang Jesus, parati lang magayunu ampon manalangin ding alagad nang Juan, at antimu rin ding alagad ding Pariseo. Dapot ding alagad mu, e la mangiling king pamangan at pamaninum. Nganang mekibat Jesus, isipan yu kaya, king ring bisita king kasalan, makapagayunu la, kabang kayabe re pa ing lalaking kakasal? Agyang makananu ali la. Dapot datang ing oras a mikawani ne karela ing lalaking kakasal, at kanita na la magayunu. Selitan ya namang Jesus karela iting talimhaga, ngana, alang taung kakuang kapirasu king bayung tela, ba ning panagpi king lumang imalan. Nung daptan na iti, apirasu ne ing imalan ning bayu, at iting kapirasung telang bayu, e ya mibage king luma. Ala mu namang taung maglulan bayung alak karing laun a lulanan a megawa king balat animal. Nung daptan na iti, ing alak a bayu, atdasan na la ring laun a lulanan, at miyugse mu ing alak, at ding lulanan mangatdas la. Sukat ilulan ing bayung alak karing bayung lulanan a gawa king balat animal. E na buri ning ninuman ing bayung alak, kaybat nang mekainum king lumang alak. Ing lumang alak manyaman kesa king bayu. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu, mayap a yabak kekayu ngan. Atyu tana kaniting kanam nang aldo ning kekatamung pamagsadya para king kebaitan na ning Nuan a Indu. At makiabe tamu kareng kekatang kaparokya king Barangay San Nicolas, king pamagsadya king piyesta nang Apung Kulas, atyu tana king kapat a aldo. Ginamit ke naman pu ining misa votiva para king Sagradong Pusu na ning Ginu tamung Jesucristo, pauli na ning First Friday ngeni. Napun pu kabang babasan ke o babasan ku la ding readings tamu para ngeni, pamagsadya king misa, linub keng isip ku ing metung a kutang, atin ya pa kayang kabaldugan ing fasting kekatamu? Yapin pu ing pisasabian ini keng ebanghelyo ngeni, fasting, pamag-ayunu. Kekatang Katoliko, ing fasting twice a year taya mu gagawan o dapat gawan. Ash Wednesday ampong Good Friday. E ku pin balu, anya ku kutang ku, atin ya pa kayang meaning ini, atin ya pa kayang kabaldugan kekatamu ngeni ing fasting? Tang magpananup ka ne pu, e ka masyadung mamangan, nung dati kang mamangan three times a day, one time kang mangan, one full meal, o ita pu ing fasting. Abayan tayang abstinence nung season of Lent o Kuaresma, detang Biyernes ning Kuaresma, kayabe itang Ash Wednesday ampong Good Friday, ampo retang Biyernes na ning Kuaresma, e ta mamangan karni. Pero ngeni pung panaun tamu ngeni, isipan ku mu, balamu e ta na masyadung sikasu ita. Kasi deng tau, e ta pung makiagyu ne pu. E ya pin mangan babi, e mangan baka, e mangan manuk. Ing ulam naman, ema ampong sugpu. Nya, isipan ku nanu pa kaya ing kabaldugan na ning fasting and abstinence, kayabe ya itang kekatang abstinence. Siyempre, kening pisasabian king ebanghelyu, kayabe ya itang panalangin, prayer. Ita, e ta ya alako kabaldugan ita. At pati naman ing fasting. Ing propeta Isaias at ing propeta Amos, atin lang masanting a tuturu kekatamu tungkul kening pamag-ayunu. Tuturu da kekatamu, ing Apung Ginu kanu, e masyadung matutula ketang e ka mamangan o magparanup ka mu para makapagsakripisyu. Karakal da reng kabalen tamu ngeni, lalu na keng ngening pandemic, forced lang o pwersahan lang mag-fasting e. Karakal da na reng kabalen tamu, kapatad tamu na alus e na mamangan, o nung mangan la, siguru misan namu patingapun, pisulu-suluan da itang metung a latang sardinas o metung a paketing instant noodles, ya pin ing pamangan da ita patingapun. Nya, ing propeta Isaias at i propeta Amos ngana, ing pamag-ayunu a buri na ning Ginu, ya pin itang pakanan ta la ring danupan, saupan ta la ring mangailangan, palayan ta la ring pakasukul, at king mumunang pamamasa, ane kasanting ing sasabian nang San Pablo, patugut na kayung manusga kareng kaparang tau. O ita ing fasting. Ing fasting kasi, ya pin itang iwasan mu pa itang maburi mung maburing gagawan. Bang kanita, asopan mu la ring aliwa. Muna asopan me ing kekang sarili. Apamatulan me ing Apung Ginu at makasaup ka pa karing aliwa. Ya pin pu ngening panaun tamu ngeni, sabi ku pin nandin dakal na la kareng kapatad tamu ring mag-fasting. Ita mu namang o retang makiagyu-agyu king bie, who can afford to stay home. Agyang e la mag-obra, mangan la. Makapag-fasting tamu naman. Nung iwasan tamu itang buri tamung buring gagawan, bang kanita manasakit yang bagya i sarili. Alimbawa, nung aldo-aldo mag-TikTok ka, mag-TikTok na ka mu once a week. Fasting ya ita. Nung alimbawa, mag-vlog ka, gagawa kang vlog every day, mag-vlog na ka mu once a week. E mu naman ikamat ita e. Manggatal ka mung bagya gamat. O ita itang fasting. Itang magkasakit kang bagya. Buri mu nang buring gawan, pero iwasan me for a while. Bang kanita, adinan meng lugal ing panalangin. Adinan meng lugal ing Dios king kekang pusu, king kekang pangatau. At adinan mu la namang lugal ding aliwa king kekang pusu. Ginung Jesus, e mu binang pagnasan ing kekeng panlual a pamanupad, matutula ka king kalinisan da pusu ring tau. Inya ngaming manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang Kristiano, mibayu la sana kapamilatan ning bayu nang turu ning Kaduang Konseho Vatikano, inagyag ning Espiritu Santo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang kailangan manaral karing aliwa, kapilan man sana e la mamilosopu o babie oratorikal a obra maestra, a bukud mung para king palakpakan ding tau, nune munye lang patutu kang Kristo king kapaniwalan at mitmung kababan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing anggang e makaramdam king amanu ning Dios, agad la sanang mirinan at tanggapan da no man sanang mitmung tula ding misyunerung miyatad karela kang Kristo at king keyang mensahe ning kalayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang mabibie malapit king lalaking kakasal, kapilan man sana e ta lulub king isanumang pamakipagkompromisu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ing kekaming panlual a kasalpantayanan at debosyon, agampanan mi sana kambe ring malino kaisipan at pusung mitmung lugud keka at karing kapara ming tau, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ya iting tinape a daraun mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pipagala ning tau, ban para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ya iting alak a daraun mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagala ning tau, para kekami maging inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan me ing pusu nang Kristong Anak mu, a mitmung lugud para kekami. Pauli ning lugud na, tanggapan me sana iting Eukaristia, at patawaran mu la ring kekaming kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu la ding pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, mitas makapaku king krus, tune ping e mu nanu ing lugud nang Kristo a midaun king bie na para kekami. Ibat king kayang tagiliran a metandus, minagus ing danum at daya, ing sibul ning bie sakramental kilub ning Santa Iglesia. King makabuklat nang pusu ning Tagapagligtas, ausan mu ring sablang tau, ban saklu king danum ning tula a manibatan king sibul ning kaligtasan. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, ngaming pupuri keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, at layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino at i Pasiano a kekaming Obispo, i Among Noling kekaming kura paroko, i Apung Mark, i Apung Marvin at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na i Among Rusty at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, ing Birhen de los Remedios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol, i San Nicolas de Tolentino, at ding sablang santo, a tinupad king malmung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, o Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan manggaman king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan king Ibpa karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king mitmung kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatiling parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakit tamu ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Oyni ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu ngang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Para king organisadung pamagkomunyon, pakisabi pung mayap karing sablang makasadyang makinabang, na manatili tamu pung makatalakad at panenayan tala king kekatamung pwestu reng EMDC o pari. Para naman karing e makasadyang tanggap king katawan nang Kristo, lukluk tamu pu at siklaud tamu. Dakal pung salamat. Uling ating metung a tinape, ita ngan lipat ning dakal tamu, metung tamu mung katawan, uling misulu-sulu tamu ngan king metung mung tinape at metung mung kalis. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, katmuan na ke sanang lugud niting sakramento, ilapit na ke sana kang Kristong Anak mu, at saupan na keng makakilala kaya karing kapara ming tau. Iti aduan mi kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. The Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of this virus and to save us from our fears. Grant all this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Kalupa na pu ing inumpisan tamu last month, every first Friday, atin tamung Holy Hour king Blessed Sacrament Adoration Chapel, 4:30 ne pu ning gatpanapun pota. At ing libing nang Apung Rusty Cuevas, bukas ya pung 9 o'clock. Keni mu naman ing kayang funeral mass, alas 9 ning abak bukas. Meglibing ta pa napun, maglibing ta na namang pari bukas ne pu. Nya sabi ku ketang Miyerkules a magmisa ku, pangadi ta la ding kekatamung pari. Dati atyu la ketang malagwang kapaldanan. Ngeni atyu no karetang meyangu bie. Kakaba itang meyangu bie. Kukuya ya itang kapaldanan. Pangadi yu ke pu, e ke sana sasakit at e ke pamamamate. Kulang la pu reng pari tamu. Pangadi ta la pu, both living and dead, deng kekatamung pari ne pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ginu, bendisyunan mu la pu dening kakung kapatad a sinimba ngeni, pati na ring atyu karing karelang pibale-bale, proteksyunan mu la ring karelang pamilya, dinan mu pung sapat a kalusugan at kasalpantayanan, sikanan at kabiasnan, ba dang atuparan ing kekang kaburian, lalung-lalu na ring mag-celebrate karing karelang birthday ampong anniversary king aldo iti. Iti aduan mi king kapamilatan na ning Sagradung Pusu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. At bendisyunan na kayung parati ning Dios a mayupaya, ing Ibpa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Meyari ne pu ing misa, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Para panatilyan tamu pu ing metung a metrong laut king bawat metung, pakisabi mi pung manatili tamu karing kekatamung puestu at panayan tala pu ding kekatamung usherettes. Ituru da pu kekatamu ing ustung dalan palual king kekatamung pisamban maragul. Paganaka mi pu na e tala pu kakalingwan babaldug ding contact tracing forms king kaun a makakabit lele da ring pasbul. Dakal pung salamat. O Indu ming Virgen, kekeng patulunan, ikang minie tula ampong kapayapan, ing Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimun mu karing sablang dalan, ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, O Virgen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad, milaplap ing pamikalugud, agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu ke at ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Mapilang kapabaluan king pamamuklat ning pisambang maragul. E ye kakalingwan ing pamanyulud face mask patse lulwal o munta pisamban. Magdala kong sariling payung nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palub pisamban. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayu ka lungub pisamban, dumalan kang body temperature check. E ye kakalingwang kuanan ing kekayung contact tracing form. Tukian me ing usher kilub, bang ituru na nung nukarin ka malyaring lukluk. Magdala Ala kang sariling panyulat para king pamamilap ning kekang contact tracing form. Mapilan mung parishioners reng malyaring lungub pisamban. Tukyan taya ing physical distancing kilub at kilwal pisamban. Panayan tala ding ushers para aduangan deng kekatamung ain. Ala pang holding hands kabang pangadyan ing Ibpa Mi. Antimurin king pamamie kapayapan. Iyatyat la ding aduang gamat o palad para king pamananggap hostya. E la pa mu malyaring uman, apisan, o talnan deng anggang mala e mahit king pisamban. Kaybat ning misa, e ye kakalingwan ibalik deng kekayung contact tracing form.